nyo. Bless! Bless! Tawa ni Ken eh. Wala si, ano, Tawa ni Ken eh. Kuya Bibe. Yung dalawa. Antay mo ang abot Hintayin mo. Mag-bless. Ading pa, huwag ka po naman aking... Bless kay Papa. Pausa ko. Anong sasabihin po? Okay sa muna kay Papa. Kuya Brayden! Ako yung break dito. Bless kay Papa, bebe. Okay si Papa. Ay, si Si Malik. Malik. Ay, si Malik. Ay, lahat. Yan. Oh, thank you, Papa. Thank you, Mama. Blaze, Blaze. Bless. Balik. Oh, Bless. Blaze. Dali, oh. Ang iyo. Yeah. Okay, muna kay Papa, kiss. Mwah. Thank you po. Wala si Kuya.